Janganlah tertipu. Arti tertipu di sini merasa harat. Nah, itu. Arti tertipu merasa harat. Kalau seseorang sudah merasa dirinya harat, berarti inya masih mengesahkan dirinya. Kalau seseorang merasa dirinya harat, berarti inya masih mengesahkan dirinya. Sedangkan tujuannya hidup mengesahkan Allah dan Rasul. Apabila inya masih mengesahkan dirinya, kelebihan dirinya, inya masih balum sampai. Walaupun perkara menyalahi adat sudah ada, buka sajadah ada duit, caluk ke kantong ada tasbih berlian, padahal kada maandak asalnya. Tapi inya merasa, nah, nih, rasa di hatinya inya ini harat, inya ini hebat. Nah, rasa itu jangan timbul, rasa itu jangan mencungul. Kalau inya merasa dirinya harat, dirinya hebat, berarti inya tuh utaknya mengesahkan dirinya. Apabila inya mengesahkan kelebihan dirinya, pastinya memuji dirinya. Apabila inya memuji-muji dirinya dan kada menutup kemungkinan minta dipuji oleh orang lain dirinya. Karena inya masih utaknya, pikirannya berkisar tentang dirinya. Itu yang disebut tedinding lawan kesah diri. Nah, ini sembahyang duha sugih. Wah. Maka bisi-bisi 750 triliun barakat sembahyang duha, lalu merasa harat. Nah, jangan. Oleh karena itu, guru itu penting. Karena mun kada beguru, takutnya nang membimbingi kadada, nang memadahakan seorang salah nih kadada. Akhirnya lalu rasa sampai, rasa. Bujur kadanya kada tahu lagi, cuma rasa sampai. Lalu bahkan anehnya bisa wali saku unda ni jar. Nah, iya tuh. Panjang ayat lah. Anu kisah diri. Nah, justru karena itu belajar tauhid sifat 20 itu adalah supaya jangan mengesahkan lagi lawan kelebihan diri ini. Nah, itu tauhid. Jangan lagi mengesahkan kelebihan diri ini, nah, jangan lagi. Diawali dengan menyadarakan di dalam hati bahwa sebenar-benarnya diri kita ini kada baisi apa-apa dan kada kawa baapa-apa. Itu ja dulu dikulai sampai kajung pengantin ai. Kulai ja dulu nitu siang lawan malam. Bila handak mengesahakan diri, aku ini kada kawa baapa-apa dan kada baisi apa-apa, stop kesah. Mandak kesah. Kayapa nyambung lagi? Bah, kada kawa baapa-apa, kada baisi apa-apa. Mandak kesah. Tatahan kesah. Coba jakanya, aku ini sugih, basambung tu kesah. Basambung kesah. Penyugihnya nang di kampung ni aku, basambung lagi pulang kesah. Kadada nang sugih kaya aku ni. Jadi aku ja nang harat di kampung sini. Oh, panjang ayatnya. Kada kawa bamandak. Maka bila saruan cium tangan unda, oh, bulak balik fotokopi. Oh, kada kawa bamandak, kesah panjang terus. Kada kawa nyetop. Aku alim, sama. Lo panjang aja kesah. Kadada tuan guru nang kaya aku. Nah, panjang lagi kesah. Pokoknya aku aja nang paling alim di kampung sini. Lo panjang kesah. Pokoknya bila aku datang wajib dihormati. Oh, panjang tu pang kesah. Kapapanjangan kesah. Tauhid datang menyetop kesah itu. Nah, itu aja. Supaya disetop kesah itu. Jadi bila handak mengesahkan diri, ingat, aku ni kada kawa baapa-apa. Apa nang kukesahakan? Kada kawa. Tuntung sembahyang tahajud 100 rakaat. Subuh bejalan tetamu urang. Hati ini handak bakesah nih lawan urang, nah malam tadi batahajud. Handak bakesah, cuma sadar, aku ni kada kawa baapa-apa. Apa nang kukesah? Nang kukesah ni apa? Batahajud. Lain gawianku. Lain, aku ni kada kawa baapa-apa. Handak bakesah tahajud, ya kada kawa menggawi. Handak bakisah mambaca Quran tangah malam, dia kada kawa manggawi. Jadi ranai, mandak, mandak jua bahasa Banjar. Mandak, ranai. Kini pang, lalu kada borek. Ini batakun kada urang, menyinggung kada. Nya tahu lah dia, mata unda habang ni malam tadi jaga leding sambil batahajud. Jadi jar kawan, unda kada batakun mulai. Nah, urang batakun kada, menyinggung kada, inya manyurung pandir, mengesahakan dirinya. Nah, suka mengesahakan diri. Tauhid datang menutup akan kisah itu. Nah, itu tauhid. Nah, apabila kita baamal, baibadat, baamal, baibadat, baamal, baibadat, lalu dibari Tuhan kelebihan, kawa tarabang. Misalnya, lalu tegeretek di hati asa harat. Asa harat berarti sorang nih. Maka tauhid datang, jangan ada kisah. Jangan tertipu. Mbah, apa maksud jangan tertipu? Jangan merasa harat. Paham nggak tuh dulu tuh? Ya kan? Ya kan? Nah, jadi mun belajar tauhid, begamat maamalakan, insya Allah. Asal ja sadar. Amun kenal sudah kisah sorang, kada kawa baapa-apa, kada baisi apa-apa. Berarti sembahyang ni gawian urang. Nah, nyaman jauh. Kasugihan ni ampun urang. Nah, kaaliman ni ampun urang. Maksudnya apa? Mun urang ampunnya, lain ampun sorang. Mun lain ampun sorang, berarti sorang kada baisi apa-apa. Amun sorang kada baisi apa-apa, berarti kada bakisah. Amun sorang kada bakisah, jangan bakisah-kisah. Nah, itu aja. Ranai. Nya tahu lah, jam segitu tabangun unda tu nang nyulungi duitnya, nah, batakun kada urang. Sampai urang bahari menyembunyiakan akan amal ibadah. Kenapa menyembunyiakan? Bukan benda ini ada lalu dipatak, bukan. Arti mereka menyembunyikan, mereka merasa itu bukan milik mereka. Itu bukan gawian mereka. Jadi kada beban menyembunyikan. Bukan berarti menyembunyikan tuh bandanya ada, patak disembunyikan. Kada, itu beban menyembunyikannya. Berat menyembunyikan. Ini dasar kada kawa diaku-akui. Kada kawa dikisah-kisahakan. Kada kawa diagak-agakakan. Ini kisah urang, ini kebaikan urang, ini anugerah urang, ini rahmat urang. Berarti kalau ini kebaikan urang, berarti nang baik tu urang. Kalau ini rahmat urang, berarti nang bagus tu urang. Berarti kalau ini semuanya urang, urang nang patut dipuji, urang nang patut dikisahakan, kadanya pang sorang. Nang ini. Jelas? Mudahan. Ini modal. Nah, oleh karena itu, kamalul istiqamah, kesempurnaan istiqamah itu, wa marji'uha, kesimpulannya istiqamah itu ila amraini. Nah, ini dua buting aja. Sihhatul imani billah. Pertama, bujur-bujur tauhid kepada Allah. Ini nang terangkan tadi dulu. Itu istiqomah. Nahap-nahap duduk, unda kadada kesah, unda kada kawa baapa-apa, duduk ja di situ, itu istiqomah. Jangan baalih-alih, itu pang kadudukan kita. Bilanya beluncat dari nang itu, bisa jadi Tuhan kan. Bila lapas dari kursi itu, bisa jadi Tuhan. Ini jadi nang anum-anuman nih. Mbahnya bacaramin. Ya kalau gawian hari-hari tuh, nang anum-anuman nih. Melihati muha pina bungas nih. Lain kesah unda, kaitu ja kan. Tapi ikam aja nang paham kalimat itu. Lalu hati, prek, prek, prek. Titik sudah. Amun ikam suruh ini. Bungasnya ibunda nih. Basambung nih, basambung nih. Ini basambung, kesahnya basambung. Bisa menuntut kena, bisa mengharap, banyak panjang ayatnya. Mak, barasihnya muha unda ih. Mak, bungasnya muha unda ih. Ya nang lalu di motor tuh, membuka kaca supaya bebinian cenengan menuntut kan. Inya merasa bungas. Inya nang merasa bungas ini inya. Nah, itu teh. Inya kesah inya. Pagat kesah kalau handak duduk di istiqamah. Lain kesah unda itu aja. Nang mahapusnya, nang mamatiinya satu kata, la. Itu aja. Ujar urang bahari, la, nah, lam jalalah kaya kacip. Diguntinginya nang handak timbulan kaya kacip, tahu lah kacip, kacip tuh lah. Lam jalalah, kaya kacit pulang. Jadi bilanya melihat muha di caramin bungas, lain kisah unda, bungas ni kisah urang, lalu ingat lawan urang. Kadada, Ma ai, sorang ni kadada kisah itu ingatakan. Lalu pagat, kadada ai maharap, kadada ai meminta, kadada ai menyambung-nyambung kisah. Nah, itu amaliyah sifat 20. Belajar dulu wujud kidam baqa muhalafah qiyamuhu ta'ala binafsi wahdaniyah dan seterusnya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, amaliyahnya unda kadada kisah. Alhamdulillah guru ya, jar ulun kadada kisah lalu, jadi pang sembahyang kada, puasa kada, itu dasar bujur kadada kisah nih tuh. Tuh sepanjadi kadada kisah. Iyalah, ini maksudnya urang ini rajin sembahyang tapi merasa kadada kisah. Urang ini rajin beribadat tapi merasa kadada kisah. Itu nang dikahandaki. Kalau berbuat kebaikan tidak ada waktu kecuali berbuat baik. Baca ini, zikir ini itu, ya ikam kena tuh isukan bagawi, bulik sore ibadah tuh. Mencari harta nang halal. Ada nang saikung ke toko, ada nang saikung maojek, ada nang saikung maunjun di perumahan. Masing-masing mencari harta nang halal, mencari harta nang halal ibadah. Biar ikam becari itu, yang penting adalah halal. Biar banyak. Bujuran. Daripada haram sedikit, mana ikam hakun? Kita betetakunan. Halal banyak, haram sedikit, mana ikam hakun? Halal lawan banyak lah. Mun sawat memilih haram sedikit, dua kali bungul, dua kali tambuk, itu aja. Biar aja, yang penting halal. Bulik maojek sore nih, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," jar nang bini. Binian jua tahu-tahu jua tuh dikit di agama. Balum laki bulik memasakakan sudah ka laki. Bisa bemasak di dapur kasian. Bahari tu maginnya ai, mulai menyalai dapur aja sudah lutung muha. Mbah betiup. Menyalai aja nih hanyar, balum menyala lagi api. Oh, menyurung kayu apa, andak pulang panci, buat banyu, buati baras. Sadang pas sudah ukuran banyu lawan barasnya. Kasian, latat muha. Hirang, lutung. Nabi bersabda, barang siapa memasakakan laki sampai panas api dapur mengena mukanya hingga, ya, apa tuh bahasanya tuh, ubah, maka dijamin oleh Allah mukanya kada dijilat oleh api neraka. Jadi jangan takutan binian ai memasakakan laki. Nyawa bila sudah muring muha, jaminan muha nyawa kada dijilat neraka. Wahini pulangan bemasak nyaman, ada Mick Jagger. Apa? Magic Jar. Nah, salah sambat aku. Kada bemuring-muring lagi muha. Nyamannya. Mbah tu pulang, ada nang kada sing masakan. Nukar. Kada pangangalih, praktis. Ayo. Makan lawan laki, minum lawan laki. Ibadat. Ya kalo? Lalu, laki yang belajar ilmu agama, kadada tegeretek dalam hatinya, inya nang maongkosi bininya. Tegeretek dalam hati, tepandang dalam hati, inya nang maongkosi bininya. Kada. Kenapa? Inya sudah belajar sifat 20, unda kadada kisah. Unda kadada kisah. Saat laki menjulungi duit ke bini, nang ada kisah bukan kisah inya, tapi kisah urang. Ini anugerah Allah, rezeki Allah kepada istriku. Aku kadada kisah. Masya Allah. Hah? Laki nang betuhid. Tuhid kan? Tauhid ini. Kadada handak maagak-agakakan diri, kadada handak manguya-nguya kebaikan diri lawan bini. Kenapa? Karena kada merasa ada kisah. Kadada. Ramai. Walau hukum fikih membolehkan seorang laki, seorang guru, seorang orang tua meungkai jasa kepada nang di bawah. Guru berhak meungkai jasa, nyawa jaka kada unda lajari kada alim, boleh. Orang tuha boleh meungkai jasa, nyawa jaka kada unda nang maongkosi kada maungkai ini, boleh. Tapi tauhid menutup semuanya. Nah. Itu lalakian. Jadi ikam cariakan nang halal. Rezeki nang halal. Bila ada bini ikam nang merayu, ya, yang penting banyak, yang ai. Yang penting banyak, jangan tergoda. Ya, aku menggaduh ikam. Aku kada handak memasukkan ke parut ikam banaman api neraka. Mudahan bini-bini ikam paham. Mudahan, mudahan. Apalagi ini kayak ikam ini, tapi ada jua gawian jua pulang. Iya, apa nang ditonton bini? Pas guru ujar. Entah. Kita hidup di dunia ini baagak-agakan, kalau boleh ngomong ulun, baagak-agakan mencari harta nang halal, bukan baagak-agakan basusugihan, kada. Nang ngaran jaka handak baagak-agakan, nah, kita tuh bacari nang halal, bukan bacari sugih dan banyaknya. Siapa nang kawa duduk di nang halal, tuh nang hebat. Nah, kalau handak baagak-agakan ya, ayo, handak baagak-agakan, nah, handak jua baagak-agakan bausaha duduk di nang halal. Ambil kangkung jual ke pasar, ya Allah, dapat duit. Nah, nukar rokok sebilah, tahan seminggu. Mbah isap, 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 mati buat dan kentong, ya Allah. Asal ada rasa kukus aja. Mbah, banyak nukar kada kawa. Kada gampangan. Rasulullah, adakah makanan sayang? Kadada, puasa aku di situ. Kan, habis. Semingguan kada bamamakanan, rezeki kada datang dari Allah. Iya, bisa rumahan kada mahual lawan Tuhan. Ranai diperlakukan Tuhan nang kaya itu. Mbah, siapa nang memperlakukan? Ayo. Nang kada memberi rezeki itu siapa? Allah. Meluasakan masalah. Baik diperkecil masalah rezeki ini, Allah kada memberi, titik. Kok kada usah lagi menguyak tetangga, keluarga, memperpanjang masalah. Aku nih hari ini kada dapat rezeki, Allah kada memberi, titik. Sebiji kurma dikucup Nabi, julung lawan bini semingguan. Nah, coba iya kan? Siapa nang kawa batahan? Mbah kucup kurma, julung lawan bini seharian. Sok pulang, adakah yang anu baras, jadi jenang bini, kada usah batakun, situ kada nukar jua. Kucup pulang kurma, paling 3 hari. Nang babinian nih, ngesem-ngesem dah lawan uma. Mak, nyasal ulun. Lihat, lihat. Sebegitunya harga laki. Sebegitunya harga laki. Gara-gara urusan dunia, laki dirandahakan. Sebegitunya. Jadi mudah-mudahan Indonesia, Kalimantan Selatan, mudah-mudahan dibari rezeki nang halal. Tiap malam nisfu kita berdoa, mudahan ada kabul, ya Allah. Allah nang maatur, kada tahu ai, Allah nang kuasa. Memandang makhluk ini kada sing ampihan kan. Allah nang kuasa, habis ai. Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Kita handak nang halal, habis ai. Kayapa caranya? Allah nang ampun aturan. Walaupun di tengah-tengah kehidupan kita, macam-macam cara, semuanya sepertinya mengarah kepada nang haram. Tapi, innallaha ala kulli syai'in qadir. Sihhatul iman. Pertama, istiqomah itu tauhid. Unda kadada kisah. Itu aja ingatakan. Unda kadada kisah, unda kadada kisah. Ya nang lalu, la ilaha illallah. Unda kadada kisah. Itu kan. Unda kadada kisah. Karena kita ini terlalu lama mengesahkan diri. Terlalu lawas mengesahkan diri kita ini, membanggakan diri, merasa alim, merasa sugih, merasa darah biru, darah hijau, darah coklat, macam-macam darah nang dikuya. Banyak di diri kita nih kisah, mulai lagi anum, kemudian masa muda sampai ke tuha, selalu mengesahkan diri, apa handak menimbulkan kelebihan diri, apa itu aja. Maka zikir la ilaha illallah mengharap kita dengan zikir itu lah meniadaakan akan kisah itu. Kadada kisah. Kadada kisah. Jadi, apabila sudah begamat, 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 sampai berikit, kenanya, kenanya. Waktu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Urang nang ini. Gitu. Urang nang ini. Ini rasanya yang bicara. Utaknya yang bicara, ilmunya yang bicara. Bismillahirrahmanirrahim. Urang nang ini. Urang. Menanya nyawa, kadada kisah. Urang, urang, tahu ada urang, urang. Nah, Lalu sambungan kedua. واتباع ما جاء به رسول الله صلى الله عليه وسلم. Baik. Sembahyang. Sembahyang subuh dua rakaat. Jur kah? Lalu empat. Nah, kita sebelum sembahyang iman mantap. Unda kada kawa sembahyang. Unda kada kawa gawi sembahyang. Unda kada kawa baapa-apa. أصلي فرض الصبح ركعتين مستقبل القبلة. الله أكبر. Kenapa tangan ini diangkat dari bawah ke atas? Karena disuruh. Baik, itu dasar. Terus, kenapa kaya itu? Menuruti Tuhan. Itu dasar kalimatnya. Terus, timbul pertanyaan, kaya itulah Tuhan takbir? Kada mungkin. Kan menuruti Tuhan. Berarti nang takbir tadi siapa? Tuhan. Kada mungkin. Tuhan batangan maulah, babisul sidin. Diutuslah Sayyidina wa Habibina Muhammad sebagai rahmatan lil alamin, sebagai orang yang mensyarahkan, menjelaskan akan apa yang disuruh oleh Allah. Lalu Rasulullah mempraktekkan apa yang dimaksud oleh Allah. Artinya, kita maasi Allah, kita harus mencengangi Rasulullah. Jar Nabi, takbir kaya ini, cengangi ya. Oh, nang kaya itulah nang disuruh Tuhan. Kan kaya itu. Oh, kaya itulah nang disuruh Tuhan. Maka menuruti, menuruti akan tangan yang diangkat dari bawah ke atas sama dengan menuruti tangan Nabi tadi, maka ngarannya disebut menuruti zohir perbuatan. Berdiri batis kurang lebih sekilan jaraknya, sekilan kita, kada usah sekilan raksasa, tapi rangkang. Batis rata, itu nang digawi Nabi. Jadi maandak batis kanan, batis kiri rata menghadap kiblat. Kenapa jadi kaini? Nabi kaini, kaya itu dulu. Nabi kaini. Mata ke mana? Ke andakan dahi. Di mana dahi handak baandak kena sujud, di situ mata mencengangi. Nah, justru itu sajadah jangan macam-macam gambarnya. Sembahyang hari raya, surat kabar misalnya, sadang pelem-pelem nang bacawat ngitu pulang no. Imam sabbihis lawan hal ata, hanya itihi sabbihis lagi lah. Pasti, masya Allah, masya Allah. Ya tuntung sembahyang Idul Fitri, mandi wajib sidin. Apa gambar sajadah? Nah, jadi mata andakan dahi ini diperkirakan di mana sujud kena ke situ mata cengang. Nah, awak kita nih, awak kita nih, nah, berdiri betul, batis, mata, dada ke arah kiblat, rata sudah. Balum takbir, balum lagi. Hah? Takbir, Allahu Akbar, awal sembahyangnya. Nah, gawian nang kita gawi ini kita samaakan lawan gawian Nabi. Mintu dulu. Ngarannya mutaba'ah zahir. Tadi sudah betajak. Tadi sudah betajak. Aku kada kawa menggawi apa-apa. Tadi betajak sudah permanen tu tauhid dah. Aku kada kawa menggawi apa-apa. Berarti pang berdiri betul, pang takbir, pang mata maarah ke tempat sujud. Apa? Ini lain gawianku. Mintu. Ini nah lain gawianku. Bapak, gawian siapa ini? Ini ya, inilah gawian Nur Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jelas? Paham? Lalu seakan-akan hatan berdiri betul tadi, kita tuh melihat Rasulullah sedang sembahyang. Hatan berdiri betul tadi, maangkat tangan, seakan-akan kita melihat gawian Rasulullah maangkat tangan, maandak di atas pusat, di bawah dada. Kenapa? Karena kita sudah betajak tanaman, aku kada kawa baapa-apa. Nang ini lain gawianku, berarti ini gawian urang. Gawian urang ini. Nang urang nang dimaksud ini siapa? Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah salah satu makna hadis, "Shallu kama ra'aitumuni usalli." Sembahyanglah nyawa seakan-akan nyawa itu sedang melihat unda sedang melakukan sembahyang. Lalu kagumlah kita. Kagum dengan siapa? Dengan Sayyiduna Muhammad. Berdiri betul yang rapi, dada menghadap kiblat, mata tunduk ke tempat andakan dahi, tangan di atas pusat di bawah dada, terus disambung Fatihah yang fasih, disambung lagi dengan surah yang fasih. Semua kita pandang akan kelebihan Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Maka memandangnya hati ini adalah gawian nur Nabi Muhammad. Ini adalah kelebihan Nabi Muhammad yang disebut dengan mutaba'ah batin. Nah, ini apa lagi? Nang iyanya jangan batimbul. Itu aja sorangnya, danu sorangnya handak batimbul. Urang bahari itu bila berdoa tuh basusurungan. Pian ja, pian ja, taputar nih. Jaka mic tuh manusia pening kepalanya. Oh, taputar mintu, kada dalam baca doanya. Situ ja, situ ja, situ taputar, situ ja, situ, situ taputar. Ayo. Kada gagampangan. Kenapa? Karena mereka senangnya melihat orang. Itu yang mereka senang. Mereka senang itu. Senang banar melihat orang. Nah, justru itu beramal, beribadat, mengaji kah, baca dalail kah, baca Quran kah, sembahyang sunat kah, malihati urang, jangan malihati sorang, kena takesah-kesah. Panjang kena kisah diri ini. Nah, ini modal yang disebut dengan istiqamah zahiran wa batinan. Masya Allah. Dah. Jadi modal kita dulu, jangan marasa sorang ini harat dan ada kisah itu jadi. Itu dasar untuk mencapai kena istiqamah yang lebih bagus dari 1000 karomat. Ikam berjalan di atas banyu kadada artinya, ikam tarabang di udara kadada artinya dengan istiqamah. Apa itu istiqamah? Iman yang pas, mutaba'ah yang sempurna. Nah, coba kalau kayak itu, kita berarti siang malam disuruh menonton Nabi. Bujur kada? Bujur kada? Logika kan? Bah, menatak kuku. Mulai kanan. Hadis menyatakan nomor dua jeriji nang ditatak. Bedahulu. Hanyar nomor tiga, hanyar nomor ampat, hanyar nomor lima, habis kanan. Nomor satu balum. Imbah itu ka kiri tangan. Tatak pulang nomor lima, tatak pulang nomor ampat, tatak pulang nomor tiga, tatak pulang nomor dua, tatak pulang nomor satu. Hanyar ditutup lawan nomor satu kanan. Kawalah lapas dari gawian Nabi? Ayo. Artinya saat kita menggawi itu, kita melihat perbuatan Rasulullah. Saat kita melakukan kebaikan, kita menonton perbuatan Rasulullah. Datang di mana kada salut, datang di mana kada cinta, datang di mana kada senang. Mun hari-hari mengitihi gawian nang bagus, insya Allah cinta. Hari-hari menjanaki gawian Rasulullah nang baik, insya Allah cinta. Bejalan jangan tapi laju jar Nabi, jangan jua gamat banar. Nang sadang aja. Apa aja gawian Nabi selalu dipraktekkannya di awaknya, dan saat inya mempraktekkan, dipandangnya ini pang gawian sidin, lain gawianku, ini gawian sidin, ini gawian sidin. Datang di mana yo kada melihat lawan Nabi. Artinya Nabi itu di mata-mata. Kenapa jadi Nabi aja? Karena nang mempraktekkan tuh Rasulullah, kada mungkin Allah. Bejalan yang benar Allah lah nang mempraktekkan. Sembahyang nang bujur Allah lah nang mempraktekkan. Baudu nang bujur Allah lah nang mempraktekkan. Allah baudu kedinginan sidin. Kada mungkin. Yang mempraktekkan itu Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Itu yang kita tonton. Nah, kalau hari-hari siang dan malam menonton lawan Nabi, kagum, salut lawan Nabi tadi, itu sholawat nang kada bahurup, kada basuara. Nah, apalagi sudah kagum, salut, cinta. Nah, masuk jamban batis kiri melihat Nabi, duduk begamat membuka aurat, jangan bedadas. Kalau lawang belum tabunyi. Apa dia takajut? Acil masuk, masya Allah jar Acil, tapi Acil menjenaki nah. Keluar jamban batis kanan, mun ada batisnya pang lah. Ini ada jua batis kanan, ada kiri hilang, dikutung bidawang. Nah, makan tangan kanan, mun ada tangan kanannya, makruh tangan kiri, ya Allah. Nah, tangan kanan makan, karena tangan kiri ini tugasnya di pembasuhan, khusus bebarasih, cleaning service. Kesian. Tapi bilanya nukar gelang jam, pakaiakan pada inya. Supaya lebih bijak dan adil. Eh, kiri, nyawa cleaning service. Tapi bila unda nukar telanjang, nyawa nang mamakai. Yes. Oh. Kiri babarasih, mangungucik luang burit kiri. Maksudnya membarasih ini. Kanan urusan nang bagus-bagus. Jadi istiqomah itu lawan Allah beiman. Kita menuhanakan Allah, tapi lawan Nabi kada kawa malapas. Nah, itu istiqomah. Rukuk nuruti Tuhan, kayapa Tuhan rukuk kada kawa, nuruti Rasulullah nang rukuk. I'tidal, tapi kita melaksanakan rukuk menjunjung perintah Allah. Cuma Allah menyuruh rukuk kaya apa? Ujar Tuhan, turuti Rasulullah. Itu nang kawa mempraktekkan. Nah, turuti ai, imbah tu pang kawa unda menuruti. Nah, bahaya, bisa ujub kena. Bisa taakui, bisa tasombongakan diri, tinggalamakanlah di dalam nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, kalau kaya itu hari-hari kita ni mata, telinga, utak aur mamuji Nabi ai. Iya lo? Amun nang kaya itu muntung ni nang wayah-wayah bamaulid itu biasa aja. Malah kita disuruh siang malam itu salut kagum dengan Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Kagum kita. Dasar manusia pilihan. Makan, Nabi mengunyah dulu. Nyam, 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 nyam. Berapa kali kunyah? Hanyar dimasukakan ke dalam parut supaya anu mesin gilingan dalam parut ni kada rusak. Masya Allah aja kita, Rasulullah luar biasa dipilih, disayang Allah, kagum kita lawan Nabi Muhammad. Nah, kita igut makanan, hanyar ditaguk. Minum ada aturannya, barabah ada aturannya. Ya Allah, semuanyaan kada usah gonol-gonol kitabnya, Bidayatul Hidayah karangan Imam Al-Ghazali. Mulai handak guring sampai bangun pulang, atau Melayunya Hidayatus Salikin. Nah, kada usah nang mangalih kitab tuh, banyak nang mawaliakan, nang jadi wali tuh urang belajar kitab Hidayatus Salikin. Banyak, asal diamalakan. Dibagi bujur waktu. Kenapa? Karena handak maatur waktu. Lalu babuka kitab ai, kitab maaturakan. Mbah sudah baatur, lalu baamal. Mbah baamal, tinggal mutabaah. Turuti Rasulullah lagi. Mbah nuruti Rasulullah, bakajal ke dalam sini. Semakin bakajal, semakin bakajal, semakin bakajal, kau akan dapat berkah. Apalagi sudah. Ini mudah-mudahan nang anum-anuman nang kawin, kada kawin lah, tiap bisi senjata. Kawin, ya, kaya itu. Ada nang badagang, tarusakan dagangan. Nang penting halal. Kalau ai bajual bidawang, jangan. Atau bajual minum-minuman karas. Urang minuman tu lamah pintar ai. Atau bajual obat boh, anu, jinak. Jangan, jangan dimakanakan ke bini, kasihan bini. Jadi banaman api neraka kena bini. Nah, bungas, berarti jadi banaman api neraka, kadada gunanya. Biar di dunia ini kada bungas, tapi kena jadi bidadari surga. Oh, iya lah. Nah, mudahan, mudahan nang kawinan-kawinan ini nah. Nah, hapang tapi pinanya. Saya berjanji akan mempergauli istri saya. Ada kegampangan. Apabila istri saya mengadukan unggatannya, gitu kan? Itu. Dan unggatannya diterima oleh saya. Artinya apa? Itu tuh pang jalan hidup. Ikam jangan tertipu, jangan tergoda. Dengan keadaan sekarang zaman sugih itu jadi ukuran, bukan dusta. Kada sugih jadi ukuran. Bujur. Nang penting halal. Halal. Kita pikir banyak aja nang mana-mana nang haram. Kita pikir tuh bukai aja nang mana-mana nang haram. Gawian-gawian nang haram, Bang. Mencuntan mangga urang haram. Ya Allah, cuntan iwak urang haram. Nah, di kolam, kolam urang diunjuni. Tantaran ke ujung sana, nelon ke kolam urang. Oh, pindah ke perumahan, pang tantaran nih. Nelon ke perumahan, apa nelon ke kolam? Wah, dapat. Alhamdulillah, ya alhamdulillah. Napa istilah menimbai umpan ke kolam urang? Duduk di pelataran masjid. Nah, bapak dikira handak baibadah, milih sandal nang bagus tuh, pang. Itu maling ngarannya. Nah, kada boleh cuntan kendaraan urang, kada boleh berjual beli. Nah, buka. Bolehlah menukar iwak dalam kolam, kada kawa lah. Nah, kada kawa. Kujual iwak seikung nitu jar lawan ikam dengan harga 500 ribu, kutukar. Kayapa menangkap? Ditangkap dulu hukum fikihnya, hanyar dijual. Itu lah. Nah, belajar hukum fikih jual beli itu. Baras dicucuk kalau orang bahari dulu, simpel lah. Tuk ya, ulun lihat ya, oh ya, kujual, kutukar, itu lah. Nah, ini mun kada melihat barangnya, kada boleh berjual beli, karena syarat berjual beli melihat dulu. Halo, ya, di sini halo, di situ langsung. Ini dari Banjarmasin, ya. Bapak dari Jakarta, iya. Tolong Pak, kirimkan barang dengan jumlah 15 kodik. Kapan datang Pak? 3 hari. Tunggu 3 hari. Datang barang 3 hari, buka. Udah dibuka, ketahuan kan, cucuk lawan liur dan selera nih, kadada apa-apanya. Telepon Jakarta. Halo, ya, Pak Haji Jakarta, ya, barang udah datang. Ini saya akatakan. Jadi jar nang di Jakarta, saya jual berapa, 12 kudi, harganya sekian. Saya beli harga 12 kudi sekian. Amun barangnya belum datang, diakatakan inti melihat apa? Melihat apa nak? Ndak, Pak Haji lah, ulun tukar dulu, Pak Haji lah. Dulu tukar. Barangnya aja kada melihat lagi. Datangnya aja belum. Han, belajar akad jual beli menurut hukum agama. Datangakan barang dulu, bacanya baakad. Nah, aja lah, itu utang aja. Nah, tapi baakad sudah, barangnya datang sudah. Kendaraan kontan 1 juta, kredit 5 juta, manukar kawa 5 juta, tapi bakredit. Tukar dan kredit itu cuma akadakan 5 juta. Jadi jar nang menjual, kujual kendaraan 5 juta, kutukar kendaraan 5 juta. Nah, soal bayaran itu diatur sudah. Jangan kredit 1 juta jua, kontan 1 juta jua, tapi imbahnya itu balabih babunga, haram hukumnya. Buka aja fikih, fikih itu halus saja, baru begugunulan. Nah, jadi caranya sederhana. Bilanya 5 juta, bayar bulanannya berapa? 100 ribu misalnya, leh. Akatakan sampai full 5 juta misalnya fullnya, nah, aku jual kendaraan 5 juta, aku tukar 5 juta, sudah jadi sebulan 100, sebulan 100, sebulan 100, sampai 5 juta. Nah, soh akad belinya. Menjual buah mangga nang belum berbuah, bolehlah. Mangganya belum berbuah, aku jual jar buah mangga ini munnya berbuah, buahnya jadi ada. Kada boleh menjual burung nang di atas udara, bujur kalo? Walaupun kemungkinan bulik ke sarang. Kacak lu burungnya. Aduh. Oleh karena itu Tuan Guru Salim Ma'ruf Martapura mengarang kitab bab jual beli nang patut dibacakan di kampung-kampung itu supaya tahu dan kenal akan bab jual beli. Ini kada tuntung sekolah berjualan, tahulah hukumnya, cara baakad, cara baini, cara baitu, lalu kada tahu, bila kada tahu lalu kada beberkat. Fikih nih, maka Rasulullah nang ditiru, nang dicontoh. Belum lagi akhlak Rasulullah nang jujur dalam berjual beli, nang jual belinya aja kada nuruti Rasulullah. Apalagi pulang jar Nabi, nah pokoknya harganya sekian, serah nyawa menghubungi. Wahini cobai nang kaya itu. Nah, kira tapi sugih lagi dah berjualan. Bulik sungsung Nabi berjualan. Nah, Siti Khadijah menunggu di rumah. Bila awan baarak, oh, ayangku datang. Kada kegampangan. Karena Rasulullah asalnya umpat bagawi di rumah Siti Khadijah, hanya berjualan barang Siti Khadijah. Siti Khadijah ini pulang manakala waktu Nabi Muhammad melamar, siapa ngaran? Muhammad. Dagup. Begentar dada. Karena Waraqah bin Naufal telah menyatakan kepada Siti Khadijah, suamimu nanti namanya Muhammad bin Abdullah, bangsa Quraisy, orang Makkah, dan inya nabi akhir zaman. Pokoknya bila mendengar Muhammad tuh begentar hati. Kaya ikam jua. Nah, mendengar ngaran ayang cagat sesengot. Siapa ngaran? Siti Khadijah. Muhammad bin Abdullah. Wah, makinnya iya saku. Bukan Siti Khadijah orang Halabiu lah. Iya saku aja. Bangsa Quraisy. Anu, kada usah betes-tesan, langsung diterima. Oh, itu. Langsung disuruh bedagang. Disuruh pengawal Siti Khadijah mengawani urang sayang. Urang sayang dijagaakan urang, ikam kawani Muhammad berjualan. Sekaligus handak betakun habar. Ini urang baayangan tuh pasti nang model, apa di jalan bapak ini, Bapak? Oh, lagi bapak jaka ada HP bahari itu saku, anu Siti Khadijah menelepon Maisarah. Ada apa, ada apa? Muhammad di mana, Muhammad? Oh, urang betakun lawan ayang urang. Betakun lawan ayang kan supan. Jadi jar nang disuruh Siti Khadijah nih menggani, Masya Allah, aku nih lewat di batu-batu tandus nang kaya menjajak hambal. Lembut batu tuh nang bakas dijajaknya Muhammad. Wah, itu kaya aja. Wah, hebat ini. Mau baginya cinta membara. Wah, rinai kompor menyala. Kada gagampangan tambah hati Siti Khadijah. Melihat pulang satumat banar bulik, bahujung pulang. Maginnya katuju Siti Khadijah. Uma bilang hari-hari menunggui ja nah, bila awan baarak ayang datang. Akhirnya nang ngaran cinta tumbuh membara, kada gagampangan. Kada kawa ditahan lagi, banyu limpas. Kada kawa lagi menahan. Muhammad pun, ikam ni begawi lawas sudah, kada tapikir kawin. Jaka bahasa Banjar, handak ai jar Nabi kawin. Cuma ya, cuma apa jar Siti Khadijah? Anu ya, kada tapi ada pang lagi modal. Oh, duit ikam banyak di tanganku. Karena upah ikam bagawi jaka anu tu ada di dalam anu hitungan nyata. Ada ikam ni bujur-bujur handak kah? Oh, handak ai ulun. Kendalanya itu aja lah. Ya, di antaranya itu tuh. Dan balum jua pang padah lawan acil-acil, paman-paman gitu. Ya, jadi jar Siti Khadijah begejolak di dalam pikiran, dalam hati. Bukan bertanya maksud hati, tapi ingin mengutarakan dalamnya hati, gitu. Kada handak bertanya lawan Muhammad, kada handak mengisahkan diri ini nang kaya apa memulai. Muhammad pun, mun ada nang handak lawan ikam kaya apa kita? Nah, mulai dah, bawani sedikit, sedikit bawani. Anu, maksud pian, kada mun ada nih nang handak kaya apa ikam? Kada bermasalah jua jar Nabi, terserah aja asal bagus, asal baik. Anu, jujur rupanya limpas, limpas, kaya apa limpas, limpas. Jadi jar Siti Khadijah, jar kisah urang bahari-bahari tuh, lebah alih ai duduk anu Siti Khadijah, nang duduk di situ tadi nah, nang handak lawan ikam. Badiam ai Nabi. Siti Khadijah pang jua wanita cantik nang luar biasa. Kada jua pang Nabi karena cantiknya, kada. Jadi jar Nabi, anu, kena ini pada lawan paman, lawan acil. Bulik Nabi, bekisah. Jadi jar nang acil, Dijah, Dijah. Kada lain lanang diunting manakan benda. Seorang tu janda, mau aja dah binian itu nang untung belabeh. Bahasanya apa? Itu sandiwaranya maksudnya. Jadi jar Abu Thalib, kadang dulu bebinian, bebinian lain, mana kita kawin lah lawan nang kemanakan kita, siapa jua? Kita tahu Siti Khadijah, orang baik, keturunan bagus, orang baik, orang bagus, asalnya kada ada jua nang lain bagus pada Siti Khadijah, kita tahu berataan. Durian di atasnya sih durian nang bagus-bagus. Ayo, binian mana nang kawa jua menandingi Siti Khadijah? Kada ada pang jar si acil-acilnya. Nah, ayo sudah, padahakannya. Kita akur aja. Datang, ya nang besesambutan, oh, besair, bepupujian, uma Siti Khadijah, kaya kegembiraan paling mulia Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi miliknya Siti Khadijah. Saat Siti Khadijah memasakkan makanan buat Rasulullah, saat Siti Khadijah menyiapkan masakan buat Rasulullah, Jibril alaihi salam datang kepada Nabi. Ya Muhammad, hai kekasih Allah, qad atat Khadijah. Sebentar lagi Khadijah datang. Qad atat. Qad atat fi'il madi, tapi balum datang, berarti litahqiq. Setumat lagi Siti Khadijah datang. Inya kena membawakan minuman dan makanan buat kamu. Karena inya melayanimu, karena inya membahagiakanmu, padahal Allah berkirim salam kepada Siti Khadijah dan berikan kabar gembira bahwa dia telah memiliki surga di negeri akhirat. Masya Allah. Siti Khadijah kada begampangan. Jadi handak bedagang nuruti Nabi, ikas dagangan aja nuruti Nabi kada, apalagi ini kisah selabih-labihnya tadi. Ini kada boleh dari dagangan. Bungul mana tambuk bangsa pengajar hantu tambuk ada bakal ya. Bejualan ada payu ya. Pasar sangka banyakan. Batu pulang di sebelah orang berkabut tuyul lah pulangnya. Kukunainya pulang udah macam-macam pander tumbur. Bukuya lawan bini jadi bini sabar ai. Itu ada aja baras lagi ikam nih. Sabar sabar muruh aku bepanas hujan bungulai. Benaung kan bini. Munnya panas benaung, mun hujan benaung. Kenapa jadi aku yang bepanas hujan? Ih, gerunung-gerunung. Nah, pokoknya makan ada dimakan, kada ada kada ada. Bilanya ada dimakan, bila kada ada bang, dikucup. Kami juga bila ada dimakan, bila kada ada ya dikucup. Nang kada ada, anu loadingnya nih lambat, maka sudah makan di warung tadi, minum sudah makan di warung, sawat loading lambat jua. Aku nang belum makan aja kau mau makan. Aduh, tapi pangantin ini kada kawa jua pang disasalahakan lah. Utak Handak mempergauli istri tadi pang. Handak bajanji sudah di hadapan pangulu. Ya lah. Saya akan mempergauli istri saya dengan baik, muasyarah bil ma'ruf, ya, menurut ajaran syariat agama Islam. Wah, ada kegampangan. Saya berjanji. Apa-apa tadi ingat-ingat. Ini sembilan ikung menikah, batianan kesembilannya. Banyak umat Nabi Muhammad. Batu pulang, kabar kesembilannya. 18 kali lahir. Maginnya, mbah, Nabi itu handak babanyakan umat. Nabi nang manyuruh. Unda, jar Nabi, handak babanyakan umat, dan unda mengharap umat nang paling banyak tu umat unda. Ya Allah, Nabi nang handak. Nabi Musa ja jua handak manambahi banyak umat Nabi Muhammad, sampai jar sidin, "Ya Allah, jadikan ulun umatnya Nabi Muhammad, handak manambahi banyak." Jadi pokoknya tutui terus. Jadi, jadi kada, kada. Karena nang manjadiakan lain ikam jua. Kalu pang Utuh Longor ikam itu nang jadi Tuhan, kada jua. Kada, nang manjadiakan tatap Allah. Bila Allah nang manjadiakan, Allah sudah manyiapakan makan minumnya. Mun ikam nang maulah, ayu ja ikam nang manyiapakan makan minumnya. Ini nang maulah ni Allah. Biar ikam guyak, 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 kada mau batianan, Tuhan kada handak. Ini kada mati salawar ni batianan bini, mun Tuhan handak. Hanya Allah nang maulahakan, berarti Allah nang manyiapakan segala-galanya. Buktinya susu bini makar. Basusu, nah, Tuhan siapakan 2 tahun kawan makani susu, nah, air susu ibu, ASI ngarannya. Air susu uma, ASU. Intinya sudah siap dari Allah karena sidin nang maulah. Allah nang maulah, siapakan sidin banyu susu. Kada gagampangan, hak anak 2 tahun itu gin abah umpat minta. Ente sabalah, ana sabalah. Nyawa sebelah, unda sebelah. Nang anak mangucuk, nang abah umpat mangucuk. Jadi jar nang abah, badingsanak sasusu sudah. Datang di mana badingsanak sasusu nang umur tuha umpat jua mangucuk. Asa basihat aku jar nang abah. Kita minum ASU. Air susu umanya. Ih, sako ada. Kada jadi kata isap kada apa-apa pang, jar. Mbah menyusui anak lah, mbah menyusui anak, ya lah, mbah menyusui anak lah. Anu, taguring, bahantangan. Jadi jar nang laki mubazir. Ambil berkat ai. Ya nang takipik bini tu, masya Allah, bini. Dikira anu anak langsung bagonol. Apa-apa baya bangun guring itu melihat sesengot langsung. Anu dikira anak nang sesengot, kada tahu nang ubah abahnya nang isap. Iyalah, kada boleh jar dulu anak haknya tuh. Iyalah, anak. Iyalah, hak anak. Bismillahirrahmanirrahim. Mengucuk anak. Oh, rana. Maka Tuhan pulang kada kawa mamani engken. Engken dia memberi susu sakit. Kada kawa, kada kawa beengkenan. Guru ni kisahnya nang mandu-andu suah kah jar. Nah. Ih, bujur jua lah. Nah, nah, nah. Kisah, engke suah menyusui. Ih, ikam ni batakun pulang, kita lalakian ni menyusui kada suah, menyusu suah. Ya walai kutuk katuju mangutuk bini. Ya Allah. Bulikan ja pangantin ikam kada tahan mendangar. Kada tahan mendangar ikam. Ikam kada tahan mendangar, timbul mandi wajib di sini aja lagi. Jadi fal wajibu, nang wajib, nang penting, alal muridi, atas nang urang handak menuju Allah, alla yahrisa illa alaiha, bahwa dia kada bahimat kecuali handak istiqomah, bukan karomah. Handak duduk di istiqomah tadi, kada usah kelebihan, karena kelebihan tu lain kisah sorang. Jadi kada usah dicari-cari, kada usah jua diusahai, jalani ja, dapat lain kisah sorang jua. Misalnya kawa bajalan di atas banyu, ya lain kisah sorang jua. Kawa tarabang, ya lain kisah sorang jua. Baapa-apa dicari-cari, mun cagar lain kisah sorang jua. Jadi mun inya datang, tetap jangan dianggap itu kisah sorang. Kada datang pang ya kada apa-apa, karena memang bukan kisah sorang. Kada datang nih, ibadat, sembahyang, lalu kada keluar karamat, kada apa-apa, memang kisah sorang kada ada. Kada ada. Munnya datang pang lain kisah sorang jua. Kada lain-lain, bisa lain. Masya Allah.